In this module, you'll learn common greetings. Good morning. Good morgon. Good morgon. Good morgon. Good afternoon. Good dog. Good dog. Good dog. Good evening. God afton. God afton. God afton. How are you? Hur mår du? Hur mår du? Hur mår du? What's new? Vad är nytt? Vad är nytt? Vad är nytt? Please subscribe to Dialect 101 channel and visit www.dialect101.com, the easiest way to learn languages.